tang ai nsam hkungga, hpang shing-yan hpraw nsam sawm hkra, mawn sumli shat sawm dat dap nga ma ai. Myit masin salum hpe gaw, kadai wa mung shat sawm dat dap ai lam n nga. Ntsa lam yu yang grai tsawm hkum tsup nga ai. Dawa nga yang, grai tsawm salum de wudang ntsa, madu sakse dai. Madu ra ai hkungga mung hpraw tsawm salum sha, masin salum tsawm htap ai lam gaw mungkan ntsa, tsawm ai lam yawng hta grau tsawm htap nga ai. Hpraw nsam shat sawm ai hta grau, myit masin hpe shawng, shat sawm dat dap ai lam gaw, mai kata hte madu ra ai lam rai. Haleluya! Hkye hkrang la Madu, asak hkaju chyeju Madu, Yesu Hkristu a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni ndai ahkying ten du hkra, shamu shamawt asak hkrung hkawm sa lu na ahkaw ahkang jaw ya ai Karai Kasang a mying ningsang gaw htani htana prat dingnawng a nga u ga, ngu nna tsaw htum ai Karai Kasang a mying ningsang hpe shawng nnan shagrau sha-a shatsaw nngai law. Ya dai ni ngwipyaw ai nhtoi nnan hte rau, Karai Kasang a tengman ai mungga hta kalang mi bai madat hkam la nga ai amyu wunpawng sha ni yawng hkra hte mung, dai Madu kaw na galoi mung n hkam la yu shi ai, ngwipyaw kabu gara simsa ai mauhpa chyeju ningnan hte tutnawng e hkam la lu mu ga, ngu na kyu hpyi myit dum ai. Ya dai ni ngai hte rau kalang mi bai asak hkrung lam hta myit yu lu na matu, gaw gap la lu na matu, 1 Petru laika daw kaba 3, daw kaji 3 hte 4 hpe hti nna anhte rau sha asak hkrung lam hta gaw gap la ga, ngu nna ga saw mayu ai. Nanhte a mawn sumli ai gaw, kara lajang ai, aja gumhpraw hte mawn sumli ai, hpun palawng shareng let, hkum jahtap nga ai hku n rai, Karai Kasang a man e hpu ging ai myit masin hta makoi nga ai masha ngu ai, hten bya n chye ai, amu sha hte sumnung nga ai wenyi lam hta mawn sumli nga mu. Amen. Asak hkrung ai mungga re majaw, madat hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Chyoi pra ai Wenyi gaw, jahpaw jahprang, chye na hkawn hkrang, jahtoi ya nga u ga law, ngu nna kyu hpyi myit dum ai. Rai yang, ndai mungga hpe yu ai shaloi, Karai Kasang yu ai hte Karai Kasang a ningmu hte masha a ningmu gaw n bung nga ai, ngu ai hpe, ndai kaw mu lu nga ai. Mungkan shinggyim masha ni gaw da, ntsa lam, shatsawm jahtap ai aja gumhpraw ni hte mawn sumli ai, hpu hpun lawng ni hpe shareng ai, amyu myu rai nna, kara chyit hkyeng chyang ai nsam ni hte magaw malan rai nna, amyu myu shatsawm jahtap ai, myi man hpe amyu myu rai nna, shatsawm jahtap ai beauty parlour kaw shakya ai, shatsawm jahtap ai, dai hpe yu dat yang, shinggyim masha ni yu dat shaloi gaw tsawm ai, ngu nna ntsa lam hpe mu nga ai re. Dai gaw shinggyim masha a ningmu, dai hpe tsawm ai nga, aw, htawra wa gaw tsawm ai, ndai wa gaw tsawm ai nga na, shinggyim masha gaw lata chye ai. Dai gaw shinggyim masha a ningmu re. Rai tim, Karai Kasang a ningmu gaw dai hku n re ai da. Karai Kasang a ningmu gaw, hpu ging ai nanhte myit masin kata kaw makoi nga ai, amu sha nga ai wenyi lam hta mawn sumli nga mu, ngu hpe tsun mayu ai. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw, ntsa lam, nang ngai tsawm htap ai kun, tsawm ai kun, n tsawm ai kun, kadun ai kun, n kadun ai kun, nawku jawng sa yang, kaning re wan set bu ai kun, n bu ai kun, ja kachyi kali ai kun, n kali ai kun ngu hpe Karai Kasang myit shang sha n re law. Na a myit masin gaw Karai Kasang hpe kaja wa chyeju dum ai myit masin hte, Karai Kasang man hta sit sha nga kun ngu sha, Karai Kasang a hta mu ai law, kata masha hpe yu ai Karai Kasang rai nga ai. Hpa majaw i ngan gaw, kata masha she majing re. Ndai ntsa na hkumhkrang gaw jahkring mi na hten za mat na, manam sa tai ai hkumhkrang ga tawng sha re. Dai majaw Karai Kasang manu shadan ai gaw kata masha hpe re. Dai hpe e tsun mayu rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu hpe lu sai, ngu myit hkut kamsham sai, anhte asak hkrung lam hta gaw, nanhte a mawn sumli ai lam gaw, Kamsham sai ni a mun sumri a lam gaw, dai kara shachyang ai magaw malan ai hta grau nna, aja gumhpraw mun sumri ai hta grau nna, bu hpun lawng shareng ai hte shatsawm jahtap let, manu mana rai na shakya ai mun sumri hta grau nna gaw, le kata na wenyi ngu myit masin hpe shakya nga mu, ngu hpe tsun mayu ai. Ning ngu nna hkum shakya mu, bu hpun lawng nan hkum hpun mu, ja hkum lang mu, ngu tsun mayu ai, ai lachyum mung n re ai. Dai hpe chye na la shangun mayu ai. Tsun mayu gaw, dai lam ni hta grau nna, anhte a kraw kata kaw makoi nga ai wenyi myit masin hpe shakya ya ra ai ngu hpe tsun mayu ai. Anhte jahpawt jau jau rawt ai ten hta pyi, anhte gaw hpa hpe yu ai nga, lang ta pat yu na, anhte a myi man hte gara kaw gaw kaning rai nga ai, gara kaw myi di hkama kap nga, gara kaw hpa nga, gara kara masit ra nga ngu hpe yu nna, anhte gaw kara masit let dai man myit kau ai zawn, anhte asak hkrung lam hta mung dai mungga pat hpe yu let, myit masin hpe shakya ra nga ai, ngu hpe tsun yu re law. Hpa majaw i nga, anhte myit masin kata na myit masin hpe shakya ya ra nga ai. Hpa hte shakya ya na? Ntsa na myi man kaw pyi anhte shakya rai gumhpraw mun sen gade hte ma na numsha nkau mi de gaw sen hku ma ai. Ding re mari la nna shakya chye ai. Rai tim, myit masin hpe gumhpraw n jaw ra ai, dai Madu Karai Kasang mungga kaw na mari la ai anhte myit masin hpe shakya na matu gaw bai n kam ai ni law law nga ai. Dai zawn mung anhte n noi ga. Myit masin shakya na matu hpa hte shakya na, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga gaw anhte kaja wa hkam la dat ai shaloi, anhte myit masin gaw kaja wa, dai Karai Kasang a tengman ai mungga anhte asak hkrung lam hta gaw gap jang, kaja wa wenyi lam hta mawn sumri jang, wenyi lam hta tsawm htap jang, shinggan kaw tsawm ai, n tsawm ai ngu hta grau nna, kata masha tsawm taw nga jang gaw, dai masha gaw gara kaw du tim, aw, dai wa gaw grai myit su ai, dai wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu nna, kaja wa manam pyaw ai, wenyi lam hta manam pyaw ai asak hkrung lam hkam la lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang gaw, ntsa lam hta n tsawm taw timung, kaja wa myit masin tsawm jang gaw, dai wa hpe shinggyim masha ni mung jai lang chye ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw ntsa lam masha hpe yu ai n re, ntsa lam shakya ai hpe Karai Kasang tsawm ai, n tsawm ai ngu hpe myit n shang sha ai. Na myit masin shakya ai mungga hte shakya nga ai i, kaja wa asak hkrung lam hta gaw gap nga ai i, kata masha hte Karai Kasang hpe matut mahkai nga ai i, shi hpe tsawra nga ai i, ngu ai, dai hpe sha Karai Kasang gaw myit shang sha ai rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai majaw anhte kamsham ai ni ngu ai gaw, ntsa lam mu ai lam hta shakya ai hta grau nna, ntsa lam mu ai bu hpun lawng ni tam hpe shakya ai zawn, mari hpun ai zawn, anhte asak hkrung lam hta mung, dai n grin ai lam hpe di naw, anhte n grin ai bu hpun lawng ni hpe di naw, shatsawm shatap gumhpraw ma let, aten jaw let, anhte gaw mari hpun nna, gumhpraw shama nna, mari shakya chye ai zawn, anhte myit a myit masin a matu mung, ahkying aten hpe jaw let, Karai Kasang kaw akyu hpyi let, Karai Kasang kaw mungga hti let, myit masin hpe shakya chye ra nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Anhte kamsham ai ni gaw, shinggyim masha a ningmu hku sa baw n re, Karai Kasang a ningmu hku sa baw re. Dai majaw, ntsa lam mu ai hku shakya ai hta grau na gaw, kata lam, anhte myit masin hte hpe e, Karai Kasang a tengman ai mungga hte e shakya ai gaw, grau na kaja dik htum, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam rai nga ai, ngu hpe tsun yu ai. Rai yang gaw, ntsa lam hta shakya da na myit masin hpe bai n shakya yang gaw, hpa hte bung ai i nga, lup hte bung ai. Ntsa gaw grai tsawm htap hkra shakya da, grai tsawm htap hkra shakya da. Rai timung le, kata kaw gaw chyet rawng taw ai. Dai zawn re, shinggyim masha hta mung grai rai na, yi mui ni hte grai manam pyaw ai lam ni hte e, grai rai na shakya da timung, myit masin n tsawm jang, dai wa a matu gaw mala shila nan rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai hte maren, anhte asak hkrung na hta, wenyi lam hta e kaja wa shakya let, wenyi lam hta mungga hte shakya jang gaw, wenyi ye mui, wenyi hta manam pyaw ai hte, masha ni law law na yang, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai nsen ni na, gara kaw rang pyi naw na, manam ai na. Ya na, anhte lang ai ye mui gaw, anhte makau kaw na na re. Rai timung, wenyi ye mui ngu ai ndai manam pyaw ai ntsin gaw, wa tsan dik ai kaw na mung, na a lam ni masha ni na na ra ai. Na myit masin tsawm htap ai lam ni masha ni sakse law law hkam na ra ai. Dai majaw, anhte ntsa lam shakya ai, ntsa lam mawn sumri ai hta grau nna gaw, da, kata masha mu ai, galoi mung n hten n bya chye ai, amu sha nga ai, sumnung rai nga ai, dai wenyi hpe e mawn sumri let, galoi mung shani shagu mu lu ai myi man a matu dai, anhte hka hte man myit ai zawn, hka hpe shin ai zawn, pat hpe yu ai zawn, anhte kata masha, wenyi anhte kata makoi nga ai, anhte kata masha hpe, anhte mungga pat hte yu let, dai myit masin hpe e, mungga hte anhte kashin let, anhte asak hkrung lam hta e, kaja wa asak hkrung lam hta e, mungkan masha ni a mu ai hku n re sha, Karai Kasang yu dat yang, kaja wa tsawm htap ai myit masin ni byin tai wa u ga, ngu nna, ndai ram mi hte e n-gun chyawm la lam rai sai. Yawng a ntsa, Karai Kasang grau na shaman ya u ga.